Gomez to jedna z najważniejszych postaci dla fabuły Gothica 1. Przywódca starego obozu od wyjścia gry budzi pewne kontrowersje, jednak czy tak naprawdę był złym człowiekiem? Wydaje mi się, że do jego złości przyczyniła się pewnego rodzaju choroba. Ale zanim do tego przejdziemy, dzięki za wsparcie Nekropolia, dzięki za wsparcie Kremowy Tadeusz. Z góry moglibyśmy powiedzieć, że Gomez był zły, skoro trafił do kolonii. Nie znamy jednak jego żadnego backstory. Nie wiemy, za co trafił pod barierę. Równie dobrze mógł być wrobiony przez kogoś, niczym Sara, przez bezimiennego. Wiemy jednak, że wielu ludzi uznawało zwierzchnictwo Gomeza jeszcze podczas siedzenia w areszcie, co może świadczyć o jego wysoko rozwiniętej charyzmie. Prawdopodobnie wszystkim skazańcom przyświecał jeden cel – wyswobodzenia się z łańcuchów gwardzistów. Gomez był osobą, która otworzyła mentalną bramę do powstania kolonistów i dał wiarę ludziom w istniejącą perspektywę wolności. Z intro Gothica dowiemy się, że Gomez wywołał z innymi skazańcami wielki bunt, podczas którego razem przejęli kontrolę nad zamkiem, czyli najważniejszym punktem w kolonii. Przekabacili na swoją stronę również magów, co dla mnie jest jedną z topowych nieścisłości, o czym również kiedyś opowiem. Grając w Gothica możemy dołączyć do jego ludzi, stać się cieniem, a kolejno strażnikiem i nieco poznać jego charakter. Jest to jednak kropla w morzu tak złożonej postaci, których w Gothicu jest niewiele. Inteligencja Gomeza podlega dyskusji od dawien dawna. Z jednej strony przywódca starego obozu uważany jest za inteligentnego człowieka, który świetnie wykorzystał nadającą się okazję, by przejąć zamek, zbudował hierarchię i w momencie, gdy staramy się dołączyć do jego ludzi, dobrze zna realia kolonii. Wie, że taki żółtodziób jak my nie przedostałby się do świątyni, gdzie przesiaduje Iberion. Z drugiej strony zawalenie się opuszczonej kopalni przed wydarzeniami z gry nie dało mu do myślenia i nie wyciągnął żadnych wniosków, skoro całą swoją pozycję oparł wyłącznie na jednej starej kopalni, miast szukać innego miejsca, z którego można by jeszcze wydobywać rudę, a wiemy z Gothica 2, że w innych miejscach kolonii również znajdują się jej złoża, w konsekwencji czego gdy zawala się stara kopalnia, razem z nią może runąć cały jego autorytet. Gomez na pewno nie był tak dobrym strategiem jak Lee, który w przeszłości był generałem. Oficjalnie nie wiemy, ilu ludzi stracił podczas ataku na wolną kopalnię. Jednak moim zdaniem wygrał tę bitwę tylko ze względu na element zaskoczenia. Strażnicy jednak utknęli w kotle bez wyjścia. Było to o tyle niemądre posunięcie, że nawet po przejęciu kopalni jej eksploatowanie na dłuższą metę by nie zdało testu. O słabym zabezpieczeniu kopalni świadczyć może to, że 2 tuziny strażników zostały pokonane przez 2 osoby. Oczywiście te osoby to ulubieniec bogów i Gorn, jeden z najwybitniejszych fighterów w całej kolonii, więc to nie byle kto odbijał kopalnię, ale jednak przewaga ponad 20 osób brzmi niewiarygodnie do przejęcia. Gomezowi przypisuje się także wymordowanie magów ognia, na co oczywiście nie ma dowodów, lecz gdyby okazało się to prawdą, odciąłby swój obóz nie tylko z dostępu do magii, ale także do mikstur, które ci magowie tworzyli, poniekąd strzelając sobie samemu w stopę. W zasadzie Gomez wychodzi na hipokrytę, który wymaga lojalności od swoich ludzi, samemu nie będąc wobec nich lojalnym. Żeby zrozumieć wszystkie działania Gomeza na przestrzeni historii Gothica, trzeba jednak cofnąć się do początku i wziąć pod uwagę to, jak musiał zmienić się jego charakter, gdy został wrzucony do kolonii, która teoretycznie nie daje żadnych perspektyw na jakiekolwiek życie czy możliwość ucieczki. W związku z kosztowną wojną między królem a orkami, każdy przestępca niezależnie od występku trafiał do kolonii Rudy w Korinis. Gomez mógł być watażką, łobuzem i za to trafić do kolonii, a równie dobrze mógł być zwykłym niedzielnym opryszkiem, który ukradł coś ze stoiska. Jedyne co wskazuje na jego bycie kimś więcej w przestępczym półświadku jest jego charyzma. Raczej wśród wszystkich więźniów nie było samych jego kumpli, nawet zakładając, że część z buntowników znała go wcześniej, co mogłoby wpłynąć na ich sztamę. Mężczyzna wiedział, jak przekonać ludzi, by za nim poszli, co nie jest łatwe, bo jak wiemy, większość bandziorów nie liczy się z niczym. Dajmy na to takich szkodników z nowego obozu, którzy nawet nie uznają zwierzchnictwa Laresa. Intro do Gothica pokazuje również, jak Gomez atakuje jednego z gwardzistów podczas momentu konsternacji. Zwróćcie uwagę na sposób, w jaki trzyma kilof. Świadczy to o tym, że nie był mistrzem w używaniu broni i jak ma to miejsce podczas jego spotkania później z bezimiennym. To doświadczenie waleczne musiał zdobyć już podczas rządów pod barierą, więc jego siła czy umiejętności walki względem zdobywania grupy ludzi gotowych na bunt jest do podważenia. Również po jego stroju i samym kilofie możemy wywnioskować, że zdążył zapoznać się z ciężką pracą w kopalni pod batem gwardzistów. Mający dosyć takiego życia kopacz nie miał tak naprawdę nic do stracenia i został postawiony przed wyborem między złem a nieszczęściem, w związku z czym uważam Gomeza za postać tragiczną.
Postawił wszystko na jedną kartę. Gdyby nie wykorzystał swojej szansy, musiałby tak harować przez następne kilka lat, co było niesamowicie przytłaczające. Lepszym rozwiązaniem byłoby spróbować przyjąć kolonię, a możliwość jakiegokolwiek niepowodzenia tej misji musiało zmusić go do myślenia o ewentualnej śmierci. Udało się. Później postawił jasne warunki królowi, będącemu w potrzasku. Zauważył, że brak strachu przed podejmowaniem tak trudnych życiowych decyzji może zaowocować w przyszłości dostatnim życiem. Zbudował więc obozową strukturę, w której jeden punkt hierarchii zależny był od kolejnego. I nie mówcie, że tak nie było, bo gdyby nie ciężko pracujący kopacze, to i tak nie osiągnąłby nic. Dał więc wszystkim ludziom robotę. Mogli zarabiać, wybudować chatę i jakoś przetrwać kolejny miesiąc. W rzeczywistości był trochę Januszem, jednak znaleźli się i tacy przodownicy pracy, którzy w dalszym ciągu popierali Gomeza i byli mu wdzięczni za to, że nie muszą być dalej pędzeni przez gwardzistów. Bali się mówić o Gomezie źle oraz tego, co czeka ich za bramami względnie bezpiecznego obozu, który zbudowali. Jedynie garstka ludzi miała jaja, by od tego odejść. Gomeza uznaje się za złego również dlatego, że wykorzystywał zrzucone do kolonii kobiety. Również w Gothic der Comic pojawia się scena, w której bije jakąś dziewczynę po twarzy. Nie ma tu wytłumaczenia innego niż nazwanie go złym, choć oczywiście były to zupełnie inne czasy. Gomez również przekazuje niektóre z kobiet do Iberiona i każe im sobie wachlować. Warto jednak obwinić również króla, który przystał na to, by w ogóle wrzucać kobiety do brutalnego świata pełnego przestępców. Chyba był świadom, jak będą tam traktowane. Gomez zbudował swoją siedzibę oraz świat wokół siebie przemocą i siłą. Zobaczył, że uchodzi mu to płazem i przynosi same profity. Czuł się bezkarny i nieśmiertelny. Zabójstwa, w których uczestniczył lub których był świadkiem, wypaczyły go doszczętnie. Życie ludzkie nie miało dla niego żadnej wartości. Liczyła się pogoń za władzą po trupach. Mówiąc to, mam na myśli, że Gomez niekoniecznie był aż tak zły, a zmuszony byłby zaadaptować się do otaczającego go przemocowego świata. Mógł walczyć o to silną ręką lub dać sobie wejść na głowę. Chciał i musiał otoczyć się ludźmi, którzy bezgranicznie go wesprą albo zginą. Nie mógł pozwolić sobie na jakieś niepewności względem kogoś, kto ma do niego dostęp. Zdobyte dobra z zewnętrznego świata było obiektem jego zazdrości i paranoi, do dostrzeżenia której nie trzeba być lekarzem. Zatracił podstawowe wartości na rzecz materialnych dóbr. Całość potęgował stopień wygody, do którego się przyzwyczaił przez kilka lat istnienia bariery. Postanowił w tej swojej paranoi samemu decydować, kto może dla niego pracować, a kto nie. Zrobił ze swoich dawnych towarzyszy osobistych strażników, jak gdyby mimo tej całej otoczki żył cały czas w strachu. Strach naturalnie też był silnym bodźcem prowadzącym do kolejnych agresji. Przeciwna strona kolonii Lee nie bał się konfrontacji z nikim. Oczywiście też miał dwóch łebków na wejściu do kopalni, ale nikt nie odprowadzał gości do szefa najemników, tak jak robi to Kruk w przypadku przywódcy starego obozu. Gdy wyczuł, że jego pozycja mogła zostać zagrożona po zawaleniu starej kopalni, dopiero wtedy te aspekty jego choroby psychicznej wyszły na wierzch. Doszukiwał się winnego zawalenia starej kopalni w Bezimiennym, o czym świadczy tekst pozostawiony przez Koristo do odczytania w drugiej części Gotika. Nieoficjalnie wypowiedział również wojnę bractwu, z którym do tej pory handlował. Czy przez to możemy nazwać Gomeza postacią tragiczną? Poniekąd tak, a zwieńczeniem tego będzie śmierć z ręki bezimiennego bohatera, uznawana przez wielu za kanoniczną, w oparciu o dialog z uwięzionym Kowalem. Moim zdaniem Gomez, prócz bycia typowym złolem, był po prostu chory. Wierzył, że decyzje, których się podejmuje, są słuszne. Nikt nie powiedział mu aż do momentu sprzed jego śmierci, że to, co robi, jest błędne i jakby nie patrzeć, wpłynął na setki osób w kolonii, nie dla wszystkich będąc surową, ciężką ręką, a szefem, który dał okazję ludziom na umowne, normalne życie. Dajcie znać, czy waszym zdaniem Gomez był zły, a ja już się z wami żegnam, więc trzymajcie się. Cześć.